わっ、ここ、うわっ、あっ、わあ、ナイス。Teie jälle siin, oi tere! Te jälitate mind, iga kord kui ma midagi teen, te olete mul sabas. Aga kui te üldsegi mõtlete, mida ma teen siin praegu, no siis vaadake, siin ma olen köögis. See on meil küla köök, on ja. Ja noh, me hakkame täna siin tegema kokasaadet Laapitsiga. Okei, meil ongi täna siin üks eriline külaline. No nii, tere tulemast, eriline külaline. Kuidas nimi on? Tule, Joosep olen. Ja mina olen tulnud siia Koka saatesse sellepärast, et Martis Laapits kutsus mind tegema Koka looga Games Leiba mitme serveeringuga. No nii, ja meie kokandussaade on sellepärast nii eriline, kuna meil tehakse ühe käiguga kolm käiku. Ehk siis kolm ühes või ühes kolm. Vahet pole, aga nüüd meie võistleja Joosep on valmis minema võistlustulle ise endaga, et teha üks parim kolmekäiguline Games Leiba roog. No nii, kas sa oled valmis, Joosep? Ma olen ikka veel nii tänulik, et te kustusite mind siia saatesse. Mulle on au. Ja mina teen nüüd kõige parema Games Leiba roa üldsegi. Ühe minutiga kolmekäigulise roa. Läks. No nii, peaaegulema võlmised. Teha meie kolmekäiguline, ühekäiguline Games Leiba roog, aga selleks on meil vaja põll ette panna. Ja nüüd on põll olemas, nüüd alustame kohe. Mina kõigepealt keeran Games Leiba, nii et kõigepealt paneme selle keema siia. Oi, see on ju see plastikus põhikees ära. Juba nii varakult on suksed probleemid Games Leiba vestelamisel. Noh, tavaliselt süüakse kiirnuudeid, ei? Niimoodi, et noh, et nagu kuivad või sa kastad nagu kuuma vette, ei? Aga noh, tegelikult see on vale. Mina olen õppinud elu kõige, ma enda 13 eluaasta jooksul olen õppinud seda, et kui sa kasvad need külma vette, siis on eriti hea. Ja nüüd läheme käime kähku seal poolt läbi ja kasvame külma vee alune. No nii, ja kõigepealt me kontrollime veetemperatuuri. Täita küll, aga saaks kõrgemaks minna. Nii, no nüüd on parem temperatuur. Kui sa tunned, et kui juba hakkab igu naht kokku tõmbama, siis on õige temperatuur. Ja nüüd katad seda natukene. Ja tule siuke mõnusalt peitinud, et ta nagu see tahab ära libiseda. Nii me olen siin panni labides ja nüüd keerame vahetud leiba külge. Ja nüüd laseme selles natuke tartuda siin peal. Siin sa tunned, kuidas tulevad need pehmed molekulid hakkavad sahisema ja tuleb siuke mõnus kärsakas maitse juurde. Oi, ja siis kui ongi kiir kokka ründel läbi, nüüd viskame selle siia peale, selle viskame siia peale ja selle viskame siia teisele poole peale. Ja ongi soe Games Leib, märk Games Leib. Siin samas. Köögis tulevad head lõhnad. Mul juba kõht teeb kor. Kohe tuleb Joosep. No nii ära Laapits. Olu mõtka see. Sööge ära. Ma ventsin endast kõik, et see Games Leib tuleks nii hea kui võimalik. Ma isegi mõõtsin natuke teile retsepti. Head isu. Ta maitsestas üle seda külma veega. Seda ei saa normaalselt süüa. Joosep, kas sa läksid ära või? Kuulad, panigi jooksu või? Kuulad, võtaks. Tänane kokasaade oli põrumine. Hello, MC Laapits. Games Leib oli reigelt paha, please sa põle kohe maha. Hashtag Games Leib läks just põlema. Tšau, subscribe, likes ja comments ja followge mind kõikidel soodud turtud.
tuttav sotsiaalmeediakanalitele värkid , davai . Hello . MC La- .